Obolemeru bw'ekibesa gochesa abarokigwa bakora amatemu y'ekirasi kya gatano na gatatu bakogenda ase sekondari na kirabeke gochekena ase serikali goikirania eganga yaye. Omonene bw'ekigambiro David Maraga nabo lya serikali rituko lya rero inyara ko bagekomenta kibesa gokiase kigambiro likogajana ebina babwate. Umurai bw'ekiama gya ODM manatwarege ikarro amonagati y'abasenatari rituko lya rero ukwanda igoro yoroboti rwokubatania abakenya rwa Building Bridges Initiative. Amono buroire bwa kansa yoko ibora naro yabairo muchando monne kurwa asorgongo rwa Afrika. Ayo amona yanda mango mwancho motegereri ategama toimeja pa kusiguro bo radio nyara ko bango komanya buna nyara ko bakagwa ateka kurwa chingongo nyechense asamaleta Fidelis Omingo Mochoge. Chinga kichingio mwancho motegereri nagosogeire andonsi asoberete. Obolemerwa bw'ekibesa ky'abarokiwa bakora amatemu y'ekirasi kya gatano na gatatu bakogenda ase sekondari gwakana efisi na kugora ebintu aho bagochigotumia ase chisukuru anigo kirabeke gochekenene ekyo kirachikoirire serikali ateikirania eganga yaye yokoeneke buna abarokiwa bonsi bakora amatemu y'ekirasi kya gatano na gatatu omwaka oeta nkoenda bali ase sekondari abarokiwa abo bonsi nigo bagwenerete koba baripotire ase chisukuru bakarangiretigwe egoikira abo litkolia ankyo maiga ya serikali kubamenta eikia yemo elikoena kyabuna ngoikirana bale eganga yaye yokoena kyabuna bakiwa bonsi bakora amatemu y'ekirasi kya gatano na gatatu omwaka oeta ngogenda bale ase sekondari akorende ase ensemo y'abarokiwa abo mbakonyara kuba bakogenda ase chisukuru ase ngencho y'obolemeru bw'ekibesa achigwakana efisi na kugura ebintu aho bachigotumia ase chisukuru. Omonene bwabana chebi na David Maraga wayiganiriye serikali koena na chibesa chisaine ego chase kigambiro elioko ngoi ebina bire ase kigambiro byabaire aroro ase amatuko amange okwana chinga kichomoyega oboko ligereria obokoreri bwensemo ye kigambiro Maraga ni gateba buna yababera ira kongu ko bayikirania abakenya obwene bwabo ase bina bire ase kigambiro kubwatikanamo ne kerengo ekakege chibesa bakonyora gocha ase kigambiro. Maraga nigo amugani umurai bwenso moske Uhuru Kenyatta oyibo kirana asomo yigo yiyo kwaeneke buna ensemo y'ekigambiro nkwayegwere eye mochiru gutaisano igoro yemya yechibesa chipachet yense ya Kenya. Umwancho motegereri nigo natonyora mangana maya eye mase yemo kurwa abagusiguro bo radio ekenakio ekeumbu kyomogusi nyora imeroberi yaito goetera www.abagusigroboradio.com tonyore ase YouTube goetera www.abagusigroboradio.com aboigo genda ase Google Play Store nya ku download app yaito yabagusigrobo radio ertunyara ko banaye kegma onyore kogenda ase Facebook na ko like page yaito yabagusigrobo radio. Omurai bw'ekiama gya ODM Raila Odinga rituko lya rero natwarege ikara amonense moya baseneta bosio bworoboti rwokubatania abakenya rwa BBI gose Building Bridges Initiative oyo ogochigokorekana ase county ya Mombasa rituko lya Jumamosi okwana magega yo musangirekano oyo okorekana asomvagani oyo maiga somo chio Nairobi Raila nigate babuna tamanyati igoro yogo chia kosengo chikurwanirare kerogo kyoburai bwenso bosio bwo mwaka bwechirubere na 2022 buna yanyarako bakegotebekana amonagati y'abana siasa aiga Kenya. Asokolero mwancho motegereri ekiombe kyobochenwe ensengi ma WHO anigo gyichanire buna enchera oborwaire bwa kansa yoboibori bogenderete comment kan aiga sorgongo rwa Afrika gukwana chinga kiche ikiyogosemya abantu igoro yoborwaire bwa kansa motenerero monene ase kiombe gyokurwani borwaire bwa kansa aiga Kenya Alfred Karagu aniga tebabuna borwaire bwa kansa nigo bokubwata abasubati kati y'emyaka 20 goike 35 boigo aniga gania abasubati abo bagende asinya gitari erikorengwa gosemba bwate oborwaire obwo no kwegena kwane buna gwatwalire murugo bengiya na gusugirie na indekali bwa samangana maiya kurwa sibiru bichigosori amo na bagosoria litariane Edwin Mokaya
Itimu ya Ulinzi Stars nigo irachiwa kwahekera nyekerero magaya bakenkoyo batano bitimu yo gochikubura ase ekeminano kegocha umwakenkoyo wensemo yagati Elvis Nandwa nigo arabule ase ngencho kwegenderia masomo Jojo Mondi amuna Kelvin Dhairu na barabu nigo baragende Recruit Training School ime Eldoret ase Brian Bajen amuna Boniface Okinyi bararwe ase etimu yo ya Ulinzi Stars ase Mutinyo Kabere kokora chikosi au ekocha bwetimu yo Benjamin Nyangweso nigo atebete buna ekenekeranye keroro kolende emerubiryo nero yo kwirania Hamisa Abdalla amuna Churchill Muloma abo barayirane magega yo gukora amasomo abo Nakuroma iko hitimu ya Sonvilla nigo bono yakorere kubeka chisei cyo kumugora umwakenko yo witimu ya Barcelona Louis Bari yo bwate emyaka 15 nomo nigo bono harachi butenere timu ya Aston Villa ase esesoniye boigo nigo ekagere una Paul Pogba bwitimu ya Manchester United nigo arachi bosoka kurwa Old Trafford ase omweli wesesoniye onye taligo chia kogokiwa Itimu ya Manchester United na ndenigo ase litukorigoro yagetwe chigoli bere ase ligena lyesagero abu hase Tottenham yagete Norwich chigoli bere ase AMO eyenigo yete ekocha Man U Ole Gunnar engaimono ase engenchetimu eyo nigo yabere esekerelio ase amatuko aetire Ole Gunnar nigo anchiranete na gotebabuna mbarabuo abanyene babonete kora gwebyara ase engenchoko buku kwaigoro nonyanabo nigo asabete chinga kino bolemereria elio airanie timu yu ase ekerango yarenge abo nongo chikukanyera mangana Amayia Na Chigosori amona bagosori hase lituko lya lero twemerane hase lituko lya nkyo manya mange elitariane Edwin Mukaya Boikiraga bumwancho motegereri no nkubutora mangana Amayia bunanyara kwa kagwate kakura chingongo inye chiensen nyole merobelia itoko etera www.abagusiglobalradio.com maboigo tonyola si YouTube ko etera www.abagusiglobalradio.com onyore kogenda si Google Play Store ko download the app yaito y'Abagusiglobal Radio elitobe naye kigima asamalieta Fidelis Omingo Mochoge Abagusi Global TV.